Шупашкарта Атӑл хӗрринчи хуласен хушшинче чи пысӑк юханшыв порчӗсенчен пӗри вырнаҫнӑ. Вӑл Чӑваш Енри ҫынсене шыв ҫийӗн илсе ҫӳрет ҫеҫ мар, нумай тиевлӗ лавсене те турттарать. Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян юханшыв порчӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Шупашкарти шыв управӗн сылтӑм енче юхан шыв порчӗ вырнаҫнӑ. Пассажирсен причалӗ 400 метра яхӑн тӑсӑлать. Вӑл пӗр вӑхӑтра 15 карап йышӑнма пултарать. Ҫав шутрах иртен-ҫӳрен ултӑ рейс йӗркеленӗ кунта. Кӑҫалхи ҫу ытлашши ӑшӑ пулмарӗ, шӑрӑх пулмарӗ. Ҫынсем пляжа каяканнисем те сахалланчӗҫ. Хотя пӗлтӗр эпир пляжпа кӑна перевозкӑпа заниматься тунӑ пассажирсене. Но кӑҫал Сосновкӑна та уҫрӑмӑр. И ҫавӑн пекех ҫанталӑк пулман пиркипе Сосновкӑна каяканнисем те, и пляжа каяканнисем те, и Козловка Волж унта тоже питӗ пляжпа ҫыхӑннӑ япала вӑл. Волжскра хӑйсен, хотя Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ пулсан та Марийский город, хула, Козловкӑна вӗсем канма килеҫҫӗ Козловкӑна Волжский ҫыннисем. Вӑл унпа та тоже пирӗн халӑх чакрӗ. Паянхи кун Шупашкарти юханшыв портӗнче 300 ытла ҫын вӑй хурать. Михаил Игнатьев ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Экономика лару-тӑрӑвӗ йывӑр пулин те кӑҫалхи кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑхраххине пӗлтерчӗ. Юханшыв порчӗн ӗҫченӗсем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Вӗсене хулари ҫул-йӗр тата ҫурт ҫумӗнчи парковкӑсен лару-тӑрӑвӗ пӑшӑрхантарать. Михаил Игнатьев тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов кӑткӑс ыйтусене татса пама тӗрлӗ программа ӗҫленине палӑртрӗҫ. Малалла Михаил Игнатьев Гремячево причалне ҫитрӗ. Кунта тӗрлӗ строительство материалне вырнаҫтарнӑ. Вӗсем паянхи куна Атӑл ҫинче Атӑл хӑйӑр тупаҫҫӗ, илсе килеҫҫӗ кунта базӑна, ӑна сутаҫ строительсене, тӗрлӗ тӗслӗ организацисене. Унсӑр пуҫне кран масси килсе сутаҫҫӗ, щебень килсе сутаҫҫӗ. Ҫавнашкалах вӗсем паянхи куна пирӗн юнашар регионсемпе ӗҫлӗ ларӑвра хӑйсен бизнесне малалла аталантарасси пирки шутлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне порта ҫулсерен Раҫҫей тата ют ҫӗршыв туристне турттаракан 400 яхӑн карап кӗрет. Вӗсем Мускав, Питӗр, Пермь, Ӗпхӳ, Аҫтӑрхан тата Дон ҫинчи Ростов хулисем таранах ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.